Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. КОНИФА адунеитә ачемпионат аицлабрақәа рыхәҭак ахьымҩаԥгахо Гагратәи астадион даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Ачемпионат амҩаԥгараан ашәарҭадара алыршара ҳазыхиоуп, абри атәы иҳәеит апресс-конференциаҿы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Заԥшьба. Акурорттә сезон еиҿкаарала иаԥылоит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы ариаҵәаратәи арыцқьаратәи усқәа мҩаԥыргоит еиуеиԥшым анаплакқәеи аусҳәарҭақәеи русзуҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәыла ахада иусбарҭа напхгаҩыс дҟаҵоуп Беслан Барцыц. Уаанӡа егьи аусԥҟала Беслан Барцыц ихы дақәиҭтәын Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡара аҟнытә. Аԥсны Ахада иусԥҟала Гагра араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Заур Рамшьыхә-иԥа Бганба. Ҳхатәы бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьеи уи аԥеиԥши иара аларҵәареи иҟаҵатәу ирылацәажәон аԥсуа бызшәа аҿиаразы Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу акомиссиа аилатәараҿы. Уи иалахәын аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, абызшәадырҩцәа. Аилатәара аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҿиаразы акомиссиа аихьӡарақәа шырацәоу, аха уи иҟаҵатәу аасҭа акырӡа ишеиҵоу. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, ари аус ганрацәала иахәаԥшны иалкаатәуп ихадоу ахырхарҭақәа. Аамҭа мгакәан урҭ рынагӡарагьы иалагатәуп. Акомиссиа аилатәара аҟынтәи инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳдырраҭараҟны «Амш еикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иахьатәи реилатәараҿы маӡалатәи абжьыҭарала Гагратәи араионтә усбарҭа ахантәаҩыс далырхит Мери Мықәба. Очамчыратәи араионтә усбарҭа аӡбаҩцәас Валери Занҭариа, Гәыли Цыбеи. Аҳәынҭқарра Аконституциа 79-тәи ахәҭа инақәыршәаны атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аӡбаҩцәа ралхразы ажәалагалақәа наишьҭит Жәлар Реизара ахәаԥшразы. Маи мза анҵәамҭазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа ршьапылампыласыҩцәа злахәу адунеи зегьтәи ачемпионат. Уажәы ареспублика аҟны рҽазыҟарҵоит ари ачемпионат еиҿкаарала амҩаԥгара. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб даҭааит аицлабрақәа рыхәҭак ахьымҩаԥгахо Гагратәи астадион. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ашьапылампыласыҩцәа ас еиԥш рчемпионат раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит ҳҳәынҭқарраҿы. Уаанӡа аԥсуа шьапылампыласыҩцәа рхы рыладырхәхьан ари акатегориа иаҵанакуа атәылақәа Европа имҩаԥыргаз адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны. Гагратәи ашьапылампыласырҭа аиҭашьақәыргылара иаҿуижьҭеи рацәак ҵуан, аха ари аамҭа иалагӡан иҟарҵахьоу маҷӡам. Ҳнапы ианыз, ҳалгәыдышәҭуам, ҳагам абра, џьара хәыҷқәак нымхозар, егьиузар, абарҭ плинтуск ахаархатәу џьара ауаҩы инапы зхьымӡо ҳрымҳәои, убарҭ, акрынхақәа ыҟоумзар, маҷ-саҷқәак, егьырҭ зегьы ҳус ҳнапы ианыз ҳалгеит ҳәа иуԥхьаӡара абри иҟоуп. Адәахьтәи усума, аҩныҵҟатәи усума, иахьатәиала ҳазхьымӡо ус ҳамам, ҳусқәа маншәалоуп ҳәа иуԥхьаӡаратәы иҟоуп. Гагратәи астадион аиҭашьақәыргылара иаҿуижьҭеи уи шымҩаԥысуа изныкымкәа игәеиҭахьеит аԥыза-министр. Иахьа Артур Амқәаб иҳәеит аргылаҩцәа русура ахәшьара бзиа шаиҭо. Иахьатәи иҟаҵахьоу абра аргылацәа ахәшьара иасҭо ибзиоуп. Ҳахиоуп, ампыласра ачемпионат аартра. Иҟаҵаз маҷӡам, иугозар аамҭа кьаҿын. Иазхаҵам атәылақәа ршьапылампыласыҩцәа адунеи зегьтәи рчемпионат Аҟәа иалагараны иҟоуп маи 28 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азыхиоуп ихьыԥшым ашьапылампыласразы ассоциациақәа рконфедерациа иалоу акомандақәа рдунеи ачемпионат Аԥсны ианымҩаԥысуа аамҭазы ашәарҭадара алыршара. Абри атәы иҳәеит ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥызгаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Заԥшьба. Уи излеиҳәаз ала, ари аус иазкхоит 600-ҩык инарзынаԥшуа амилициа аусзуҩцәа. Ашәарҭадара аԥҵаразы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәан ишьақәырӷәӷәоуп адунеи ачемпионат анымҩаԥысуазы аусмҩаԥгатәқәа. Иазгәаҭоуп ашәарҭадара хырхарҭак рыла аиҿкаара, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа инаркны ачемпионат ахьымҩаԥысуеи акомандақәа рынхарҭеи, урҭ рыниааирҭеи рҭыԥқәа рҟынӡа. Лаҵарамза 26 инаркны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ииагахоит иҷыдоу аҭагылазаашьахьы, ашәарҭадара аиҿкаара иалахәхо 600-ҩык амилициа аусзуҩцәа инарҷыданы. Ианаҭаххоз, арезерв ҳасабла аусура иазыхиазаауеит даҽа зықьҩыкгьы. Адәаны, амилициа аусзуҩцәа шгылоу еиԥш, аҩнуҵҟагьы, уа ишахәҭоу, ауаажәлар роума, ашьапылампыласцәа роума, абри аԥхьа ижәымдыруеи, аполе аԥхьаҵәҟьа аҩнуҵҟа уа иххабалак иаакәшаны, иаакәыршаны, абри, ҳара, ҳҿамацара акәым, адунеи ахьынӡанаӡааӡо, абас иҟоу, ахҭысқәа анаауа, ишыҟарҵо еиԥш ҳаргьы иҟаҳҵоит, иахьада иаҳбахьеит, уи азыҳәан агәра шәсыргоит, ара проблема ҟалаӡом. Аминистр Леонид Ӡаԥшьба иажәақәа рыла, иара инапаҵаҟа иҟоу ауаа хықәкы хадас ирымоуп азакәан еилагарақәа ралмыршара, урҭ аҭыԥ роургьы оперативла рыԥырҟәҟәаара. Ашьапылампыласырҭақәа иаарыкәыршан амилициа аусзуҩцәа гылазаауеит, хылаԥшра рыҭахоит аҩналарҭақәа, уи аан ахархәара роуеит еиуеиԥшым атехникатә хархәагақәа. Иара убасгьы иазгәаҭан Аԥсны аминистрцәа реилазаарахь ишышьҭоу астадион ахь знагара ҟамло амаҭәарқәа рсиа. Ашьапылампыласра аҭыԥқәа ҩ-ҭыԥк Алхми Аҟәеи Гагреи. Убри аулицақәа аркызаауеит убрахь, ажәлар ирылаҳҳәоит, иахьа апресс-конференциа аамышьҭахь зегьы ирдырратәы иҟаҳҵоит шәымчрала, шәа шәыла. Уа иныҩнало, уа амилициа аусзуҩцәа уа ашәаҿы бзиала шәаабеит ҳәа иаарԥыланы, уа, нас, атехникагьы ҳамоуп, зегьы цам, ауаҩы, нас, иақәнагам убрахь иҭеигало, абарҭ зегьы азҵаарақәа ӡбуп, уа проблема ҟалаӡом. Аҟәа ақалақь аҿы астадион иавго амҩақәа зегьы аркхоит, азин ҟалоит амашьынақәа ахақәиҭра ашҭаҿы рыргыларазы. Иара убасгьы иазгәаҭан, ачемпионат цонаҵы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аус шыруло, ишаԥҵахо ҷыдалатәи аҷаԥшьаратә график. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ФИФА иалам амилаҭтә командақәа рыбжьара адунеи зегьтәи ашьапылампыл чемпионат ааигәахоит. Уи аартра мҩаԥысраны иҟоуп маи 28 рзы. Зынӡа ачемпионат иалахәуп 12 команда. Урҭ реиԥыларақәа мҩаԥысраны иҟоуп Аҟәеи Гагреи рстадионқәа рҿы. Уажәнатә еилкаауп абилеҭқәа рхыԥхьаӡара 80 000 цыра ишырхыҳәҳәо. Убри аан инханы иҟоу ахыԥхьаӡара зегьы аҟнытә 15 процент заҵәык роуп. Абилеҭқәа рыхәқәа 300 инаркны 700 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Ахәыҷқәа 12 шықәса рҟынӡа зхыҵуа рыҩналара хәыда-ԥсадоуп. Ачемпионат ахь абилеҭқәа рыҭира Амра банк ахахьы иагеит. Абилеҭқәа аашәхәар шәылшоит атерминалқәа рхархәарала. Уаҟа ишәоуа ачек нажәгоит Амра банк аофисқәа руак ахь, анаҩс ауп абилеҭ шәнапаҿы ианшәоуа. Иазгәаҭатәуп абилеҭқәа ҷыдала Москвантәи иҟаҵаны ишааргаз, убри аҟнытә аԥаршеи аҟаҵара залыршахом. Абилеҭ аахәара иахьымӡаз ахәмарраҽны астадион акасса аҟны ироур рылшоит. Аԥсны ашьапылампыл федерациа апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, уажәнатә иҷыдоу аҭыԥқәа аҳәаанырцәтәи асасцәа рзы афедерациа ахьӡала иаахәаны иҟоуп. Иазгәарҭоит аҳәаанырцәтәи амассатә информациа ахархәагақәа акырӡа агәаҳәара шрымоу ари ачемпионат аарԥшразы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ахореографиатә ҟазара аусхкаҿы илшарақәа рзы жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» асолист Нури Џьергениа ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Аԥсуа жәлар рҟазара аҿиараҟны еилагала ду азы аетнографиатә ансамбль «Ерцахә» асолист Иван Какалиа атәыла ахада иусԥҟала ихҵоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Очамчыра араион аҿы ихыркәшоуп адиспансеризациа. Ҩымз ирылагӡаны ргәабзиара гәарҭеит 4000-ҩык инарзынаԥшуа араион ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә зықьҩык ахәыҷқәа роуп. Иҟаҵан адиспансеризациа аихшьаалақәа, уи далахәын агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адиспансеризациа мҩаԥыргоит ачымазарақәа ианаамҭоу раарԥшреи рыхәшәтәреи апрофилактика рзуреи рзы. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апрограмма инақәыршәаны ҳтәылаҿы ихацыркын еиҭаҵуа амедицинатә хархәагақәа рыла агәаҭарақәа. Урҭ мҩаԥыргоит Аԥсны ахәышәтәырҭақәа зегьы рҟынтә иреиӷьу ҳәа иалкаауа аспециалистцәа. Еиҭаҵуа адиагностика ахархәарала аҳақьымцәа ашьа гәарҭоит, арентген, акардиологиатә, аурологиатә, астоматологиатә зҵаарақәа мҩаԥыргоит. Убри аамҭаз згәабзиара уашәшәыроу ҳәа иалыркааз ахәышәтәырҭахь инарышьҭуеит. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа лажәақәа рыла, хәыда-ԥсада агәабзиара агәаҭара шымҩаԥысуаз азы заа адырра ҟаҵан. Уи иабзоураны хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра адиспансеризациа рҽаладырхәит. Ҳмобилтә хәышәтәырҭа анеира раԥхьа иазгәаҭаны иахьыҟаз аҭыԥқәа рыдагьы ауаа иҟарҵаз аҳәарала инашьҭын еиҭа ф-ҭыԥк рахь. Ҩымз ирылагӡаны игәаҭан 4492-ҩык, урҭ рахьынтә 1118-ҩык ахәыҷқәа роуп. Очамчыра араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада лажәақәа рыла, адиспансеризациа иабзоураны иаарԥшын ачымазарақәа жәпакы, иаагозар, ашьақар чымазара. Агәаҭара иахызаз ҳтәыла ауааԥсыра рыҩныҵҟа зегь реиҳа иалыркаауа агәычымазара ауп. Мадона Кьышьмариаԥҳа иазгәалҭеит, досу ишимоу дызхызаз агәаҭарақәа ртәы зҳәо ашәҟәы, анаҩс уа иану аинформациа аелектронтә базахь иҭагалахоит. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит, адиспансеризациа амҩаԥгара аҵак ду шамоу згәабзиоу аҿар рааӡараҿы. Иаанымхеит қыҭак, еиҭаҵуа адиагностика ахархәарала аҳақьымцәа агәаҭарақәа ахьымҩаԥырымгаз, иҳәеит иара. Ԥшьбара инаркны, Арасаӡыхь, Отаԥ, Џьгьарда, Ӷәада, Ҷлоу, Ракьаҿы, Ҭара, Тамшь, Кындыӷ, Аӡҩыбжьа, Елыр, Очамчыра ақалақь, абарҭқәа зегьы рҿы шәнапы еибыҭаны, шәыбжьы мыргаӡакәа, ҿымҭӡакәа шәусқәа зегьы еиҿышәкааит. Аӡәы былтәы сымам ҳәа имҳәеит, ҽаӡәы сызцом ҳәа имҳәеит, ҽаӡәы схы сыхьуеит ҳәа имҳәеит. Абри ҳа ҳаидтәалан иаҳаӡбаз, убысҟан ҳааиқәшәаны абри аус ҟаҳҵоит ҳәа иаибаҳҳәаз, ишеибаҳҳәаз еиԥш, ауаҩы ибартә еиԥш абас ахаҵгылара ҟашәҵеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов агәаҭарақәа мҩаԥызгоз аҳақьымцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит рџьабааз, иазгәеиҭеит ас еиԥш апрограмма анаҩсгьы ишацҵахо. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Атуризм ҭызҵаауа аекспертцәа ргәаанагарала, сынтәатәи аԥхынразы даҽа аамҭанак еиԥшымкәа ҳреспубликаҿы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәахар алшоит. Акурорттә сезон еиҿкаарала аԥыларазы ақалақьқәа рҟны аҽазыҟаҵаратә усурақәа мҩаԥыргоит. Шәахәаԥш ари азҵаара аганахьала Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа иазырхиаз анҵамҭа. Сынтәатәи ааԥынра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Гәдоуҭа ақалақь асанитартә ҭагылазаашьа еиӷьтә реиқалақь иаҵәарала арҩычара рзы иҟаҵоу маҷым. Амҩадуқәа рыцәхыԥқәеи апаркқәеи егьырҭ еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны шәкыла еиҭаҳауп Урыстәылантәи иаагоу ТУИА ҳәа изышьҭоу аԥсаҵлахқәа. Иара убас Урыстәыла иҿаҵаны иаагоуп Европатәи астандарт иақәшәо агәамч зҭарԥсо аконтеинерқәа 40 инареиҳаны. Мышқәак рыла Гәдоуҭаҟа иааргараны иҟоуп урҭ зхала иақәызҵо, иақәызхуа амашьына ҷыдақәа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ари аҵәаратәи рыцқьаратәи усқәа маҷымкәа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым анаплакқәеи аусҳәарҭақәеи рколлективқәа. Убас иҳаҩсыз ахәаша аҽны мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥган ааигәа аремонт ззуны ахархәарахь ирыҭаз араионтә хәышәтәырҭа акәша-мыкәша. Араҟа аҵлақәа еиҭаҳан иқәган агәымса амрацәаны. Иазгәаҭатәуп ахәышәтәырҭаҟны аус зуа рыдагьы, араҟа ақалақь аҿар маҷымкәа аус шыруаз. Аҿар дара рхала рхы иархәаны ҳшәыцхраауеит ҳәа иахьа абра иҳадгылар зҭаху аибашьра дуӡӡа, абри абольница дуӡӡа даара аџьа абахьеит. Ҳазегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, аколлектив, аусуцәа зегьы шәыхҳадгыло, ҳаидгыланы аус ахьаҳуа даараӡа иҭабуп. Иааидкыланы акурорттә сезон аламҭалаз имҩаԥысуа аусқәа дырзааҭгылеит Гәдоуҭа араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вианор Ҭаниа. Лассы-лассы асубботникқәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Иахьа Гәдоуҭа ахәышәтәырҭа, араион ахәышәтәырҭаҿы асубботник ииасуеит, рызегь ҭыҵт аусура, аҿаргьы ацхыраарагьы ҳарҭоит, шәааи, ҳаицхыраарп ҳәа анеибаҳҳәа, раԥхьа, ҳаԥхьа игылаз дара роуп. Агород ихаҵанакуа ашкол хәыҷқәа апляж аума, рулицак аума, ашкол акәша-мыкәшоума, арыцқьара иҭыҵуеит, иҟалоит асубботник. Уи аамышьҭахь аҩнқәа дуқәа рҿы аханқәа ахьгылоу, уаагьы акәша-мыкәша абра аконкурс ҳасабла иӡбеит ахада, актәи аҭыԥ згаз, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ згаз, урҭ ироуеит 50, 30, 20 нызқь мааҭ. Урҭгьы рыҩнқәа рыцқьара акәша-мыкәша иаҿуп, урҭгьы иҳадгылт. Иазгәаҭатәуп ҳазну амза 20 аҽны ашкол хәыҷқәеи ақалақь ауааԥсыреи иалархәны Гәдоуҭа ақалақь асанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәрази арыцқьарази аусурақәа шазгәаҭоу. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә еизарахь адепутатцәа реиҭалхрақәа мҩаԥгахоит маи 29 рзы, 21-тәи, 23-тәи алхырҭа ҭыԥқәа рыла. Аҟәатәи алхратә комиссиа ашәҟәы ианнаҵеит арҭ алхырҭа ҭыԥқәа рҿы иқәгылоу акандидатцәа. Аԥсны Пресс излаанацҳауа ала, аԥшьгаратә гәыԥқәа иқәдыргылеит фҩык акандидатцәа, ареспубликатә политикатә партиа Иакәу Аԥсны ҩыџьа акандидатцәа. Абасала, 21-тәи алхырҭа ҭыԥ аҿы иқәгылоуп Ҭемыр Аршба, Ҭемыр Чкотуа, Аполлон Латариа, Дмитри Шларба, Андреи Погосов, 23-тәи алхырҭа ҭыԥ ала Денис Адлеиба, Ирина Дочиа, Анзор Ҵәыӡба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет астудентцәа ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит аекономикатә ҭҵаара аҭоурых азы жәларбжьаратәи аолимпиадаҿы. Аицлабрақәа мҩаԥысуан Москва, Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра иртәу афинанстә университет аҟны. Аолимпиада рхы аладырхәит Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭа дуқәа зегьы рҟынтәи астудентцәа, сынтәа уахь инаԥхьан Аԥсни Белоруссиеи рыстудентцәа. Аекономикатә ҭҵаарақәа рҭоурых амаҭәар Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы акыр ҵуеит иахысуеижьҭеи. Аолимпиада алҵшәақәа идырҵабыргуеит ари амаҭәар дырҵара қәҿиарала ишымҩаԥысуа. Аԥсуа студентцәа аолимпиадаҿы азыҟаҵара бзиа аадырԥшит. Ҳара ҳахьалахәыз, ҳара ҳада иҵегьы иалахәын еиуеиԥшым акомандақәа, егьырҭ тәылақәа рҟынтәигьы быжь-командак ыҟан. Иазгәасҭар сҭахуп ҳарҵаҩцәа даараӡа иҳацхраауаз, уи Линда Геннади-иԥҳа Амԥар, Александр Виктор-иԥа Страничкин, Андреи Олег-иԥа Бгажәба, иҭабуп, даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Ари абжьарак дара иҳадтәаланы иҳацхраауан, иҵатәыз ҳарҳәон, ишҵатәыз ҳарҳәон. Ари аицлабра ҳхы ҳҽазыҟаҳҵоз, игәнаҳгалаз зегьы адыррақәа даараӡа иҳахәоит, избанзар, егьырҭ ауниверситетқәа иаҳҳәап, иреиҳаӡоу аекономикатә школ, афинанс университет, урҭ иаҳа иҭырҳәцааны иазнеиуеит абри амаҭәар, иара олимпиада зызкыз ари аекономикатә ҭҵаара, аҭоурых акәын. Убри азыҳәан ҳара хәыҷык ҳшәон, аха ҳара ахԥатәи аҭыԥ ахьаанаҳкылаз, ҳара ҳзыҳәан ари актәи аҭыԥ ҳгазшәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс иԥхьаӡоуп ақәра рацәа нызтәуа милаҭны. Ари афеномен иазкны аҭҵаарақәа маҷымкәа имҩаԥыргахьеит еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи аҵарауаагьы. Рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, иахьа уажәраанӡагьы ҳреспубликаҿы инхоит 100 шықәса ирҭысхьоу абыргцәа. Урҭ дреиуоуп ааигәа 103 шықәса азхыҵыз Џьгьарда ақыҭа инхо Фениа Лацәашба. Аԥсуа қәра бзиа нызҵыз Фениа Сиҭ-иԥҳа Лацәышба лыԥсҭазаараҿы акыр аџьабааи агәаҟреи зхызгахьоу ԥҳәысуп. Лара аҭаацәара далалеит дышқәыԥшӡаз. Лыԥшәма Циба Ашәба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахь иԥхьан даныргоз рԥа Платон 15 мшы ракәын ихыҵуаз. Раԥхьатәи аамҭазы иара иааишьҭуан ашәҟәқәа, анаҩс еилкаахеит Циба Ашәба хабарда дшыбжьаӡыз. Усҟан иқәыԥшыз Фениа Лацәышба лжәҩахыр иқәлеит ахаҵа усгьы, аԥҳәыс усгьы. Лара зықәрахь инеихьаз лабхәеи ланхәеи ааныжьны лҭаацәа рахь дымцеит. 10 шықәса лыԥшәма иҭаацәа рҿы дыҟан. Схәыҷы мцацәа иаԥсыз абри диит, 15 мшы ихыҵуан, иара арра дыргеит, июль азын дыргеит. Июль 22 рзын аибашьра ҟалеит. Хәышықәса еибашьуан. Хәба. Сабхәа иҩны сыҟан 10 шықәса, сааимышьҭит абрахь. Ара саҳәшьеи саби ракәын иҟаз. Ишырҳәо еиԥш, агәаҟра ахала иааӡом. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы дҭахеит Фениа Лацәышба лашьагьы. Абриаҟара аџьабааи агәаҟреи зхызгаз аԥҳәызба агәырҩа лҽалымҭеит. Илылшоз зегь ҟаҵо, лҽазылкит лԥа Платон иааӡара. Илалааӡеит аԥсуара аламыс апату. Аха лызхара, илагәырӷьара дахьымӡеит. Ҩаԥхьа агәаҟра, Платон Ашәба машәырла дҭахеит аус ахьиуаз Тҟәарчалтәи арацәа ацхырҭақәа руак аҿы. 18 шықәса инахыҵуаз арра дыргеит схәыҷы. Арра далганы дааит, хышықәса арра ыҟан усҟан. Хышықәса ихганы дааит. Хышықәса ихганы данааи, аҳ иеиԥш ҳҟалеит. Ауӷә сызҵазгьы саҵаҵеит. Сыџьабаагь маҷхеит. Блахакы нахьхьи абра аусура далагеит. Сабду иҟынтә сыбааӡеит, сабду иҩнра сырӡуам, абраҟа далагеит. Аха исԥырхагахаз рацәахеит. Аан дахьылаҟәоуп ауаҩы дахьахысуа рҳәо. Схәыҷы даадыргәыбзыӷын, Тҟәарчал ашахтахь дәықәирҵеит. Ашахтахь дәықәирҵеит. Снеит, исҳәеит, еиҭасҳәеит, еиҭасҳәеит. Сшәымшьын, абааԥсы, сухә саҵаҵеит. Сзышәымын ари аҩыза, сҳәеит, аха дыргеит. Дахьнаргаз, подъемник рантә наган иахьынӡадыргылаз, азамакан иаман, апроверка ҟамҵаӡакәа, схәыҷы убраҟа иҩызак дакит, џьынџьалк дакит. Аџьынџьал данакы, амешак изымдыркәа днеин атрос данаамҵаз, сара стәы дацәеит, иара дамҵит. Ааигәа Фениа Лацәышба илхыҵит 103 шықәса, абырг лымшира нарҭбааны иазгәарҭеит. Очамчыра араион ахадара ахьӡала иланаршьеит аԥаратә ҳамҭа, илзеиӷьаршьеит агәабзиара. Фениа Лацәышба зажәа акраҵанакуа быргуп. Уи дырҵабыргуеит ҳзыҿцәажәаз лгәылацәагьы. Дыӷәӷәаӡа, лыхшыҩ бзианы, лажәа бзианы абас дҳамоуп иахьа. Иҵегьы илзеиӷьаҳшьоит ақәра бзиа, анҵыра бзиа. Ҳаргьы иҳалшо ала зегьы Џьгьарда иқәынхауа анык леиԥш абас даабоит. Ирҳәоит, абырг иажәа анцәа иҟынӡа инеиуеит ҳәа. 100 шықәса ирҭысхьоу Фениа Лацәышба анцәа диҳәоит аҭынчразы. Аԥсны анҵыра бзиа рауаа, бааԥсык рԥымлааит, бааԥсык рзыҟамлааит. Игәырӷьаат, иччаат, лыԥсҭазаара бзиа анцәа ириҭааит, анцәа сиҳәауеит. Абриаҟара зыԥсҭазаараҿы изыхҭысхьоу аԥҳәысбырг илхамышҭыц ачамгәыр арҳәарагьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп амобилтә еимадара А-Мобаил 4 шықәса инарзынаԥшуа еиҿнакаауа ашьапылампыл маҷ азы аиндаҭлара. Уи алҵшәақәа еилылкаауан ҳкорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Сынтәа ари аиндаҭлара иалахәын Аԥсны еиуеиԥшым араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә 32 команда. Ахԥатәи аҭыԥ азы еиқәшәеит аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра акомандеи Совмин захьӡу акомандеи. Урҭ реиԥылара даара аинтерес аҵан, азныказ аҳәара уадаҩын уԥыжәара згоз. Ус шакәызгьы, аиндаҭлара хыркәшан 5-2 ҳәа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра акоманда аиааирала. Афинал аҟынӡа иааит иреиӷьӡоу егьырҭ раасҭа азеилҟьара зымч еиҳаз акомандақәа. Урҭ Пицундааи аспецнази ракәхеит. Иазгәаҭатәуп Пицундатәи ахәмарҩцәа ахәмарра ԥшӡа шаадырԥшыз. Ачемпионат иахәаԥшырц иаҭааз зегьы амобилтә еимадара А-Мобаил абзоурала ныҳәак ирзаҩызахеит. Акомандақәа Пицунда спецназ реиԥылара иалҵшәаны 3-1 ҳәа Пицундатәи акоманда аиааира агеит. Еиԥш амш шыцәгьоугьы, хыԥхьаӡара рацәала имҩахыҵит ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Урҭ рыбжьара иҟан акомандақәа ирыдгылаз, урҭ рыбжьара иҟан егьырҭ ашьапылампыл абри атурнир иалахәыз ашьапылампыл асыҩцәа. Ныҳәак еиԥш имҩаԥысит, зегьы ирыдаҳныҳәалоит, раԥхьа иргыланы ирыдаҳныҳәалоит аиааира згаз, анаҩс ирыдгылаз, ацхыраара рызҭоз зегьы. Ачемпионат иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Данил Цаникиӡе, Пицунда. Иреиӷьу амбахьчаҩ Динар Цәышба, спецназ. Аҟыбаҩ злоу ашьапылампыл асыҩ қәыԥш ҳәа далкаахеит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Руслан Аџьынџьал-иԥа Ераст Аџьынџьал, Совмин ахәмарҩ. Асҭанда Оҭарԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 17 асааҭ 18 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль Кавказ акультуратә сезонқәа Аԥсны Урыстәыла аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақь Уфа имҩаԥгахо жәларбжьаратәи афестиваль ахь рцара иазку аконцерт. Уи еиҿыркааит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи акәашаратә ансамбль Кавказ анапхгареи. Аконцерт ахь анеира хәыда-ԥсадоуп. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь Аԥсны иахьаҵанакуа лассы-лассы аҳауақәыӷәӷәара лаҟәи аҳауақәыӷәӷәара ҳараки рҽеиҭакрақәа ирыхҟьаны амшқәа ҭышәынтәалам. Аԥсҭҳәақәа хылалоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит. Уаҵәы анырра анаҭоит аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 9 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 20 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 15, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом, аԥсҭҳәақәа хылоит. Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 15, ҽынла 24 градус, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Уаҵәтәи амш иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.